Pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah gawt ah um ta nung dingte lei hepi a, la chapa chang khat neisun lei hun sawl piak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista'n Satan gâl a zawna ni, thiam ka channa ding ua la thawkitna ni, ni lopi tak mai, nangma biakkhawmna ka nei sekteu haw kei un le tuni'n mangkhawm thei dingin ka mau lei pui a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu hing thiangthote haw, a late haw in hung ngaitha in, tu'hin nangma thutakte haw sim ding, gen dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma'n la kochuamte'n ka het ding ua poimaw la sakte haw keima mangchan hung gendok in, la thu in ei holimpi inlang, lei hepina a thupi dan, la lemguatna a lopi dante haw hedok sêm thei ding nang in ei panpi chiat in, la thu in ei malsawm chiat in tin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. December i hung kai to ta, Pathian ni masa pen, December â ding ah Pathian ni masa pen i mang thei ta. Christmas hi a ngaikhawk lo ngal in chu ngaikhawk lo mai thei. Hilele tulai in ka ngaituana nasa tak mai in a um a, ziaziak ah chun i Lalpa Jesu Khrista hung pian dan, hung pianna ding ah thil um dante haw tamlo chan genkhawm le hin uh ka nuam a. Ziana ding ah chun Genesis bung 3-na, Thilsiam Thu bung 3-na châng 15 bep hi vak sim leng ka nuam a. Pêk ah chun pêk 5-na nuai kha ahi, i Bible uh pêk 5-na nuai ahi. Thilsiam Thu bung 3 châng 15. Thilsiam Thu bung 3 châng 15, a pêk ah chun pêk 5-na nuai kha ahi, Bible chawite'n i mu ua leh a ging in vak sim khawm dup dup le hin uh ka nuam a, châng 15 bep bep hi vak sim i tiu, sim i tiu le. Nang leh numei hun kidosak ing ka tin, ama suan leh nangma suan le kidosak ing ka. Ama'n la luchang vaw thidup intin, nang in a âkkhawmit chu thidup inla, a ti tai. I Bible châng sim thâkna chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Christmas i ti tak leh ei Christiante â ding ah chun i ngâkla ma ma ziang uh, kum hei dan ah le i la mat hial sek uh khat kha la hi. Christiante â ding ah ni bik poimaw ma mate lak ah khat chu ahi. Hilele kei khen di hile chu thawkitna ni Sunday i tiu hi, bang i ti di, a lopi pen dingin ka koi sek a. Zia chu a lopi pen koi di le hinle Good Friday kha um lo leh chu tuni um theilo ding ahi. Christmas i ti kha um lo hen lang hileh Good Friday kha le um theilo ding ahi ti i khen to kit ahileh khen chuam ding a um diak pua, a kibang vek gual in a gêl thei a. Ziaziak chun tukum, kum 2022 bang gual in a kimang dia aw, bang bang in ei phato dia aw ti lunggel ah kinei lai ah, December a tha tawpna Pathian ni masa pen tung thei ta i um ziakin thupi ka sa ma ma ziang a, ziak ah chun Christmas lam thillawkna kawm in i Lalpa Jesu Khrista hung pian dan, hung pianna ding thute haw leh a hung pianna ding ah bang gual thil a um em ti haw hi i ngaitua ua, a thupi dan, a lopi dan i hetdaw sêm u, i ngaituanau, zia lam ah chu i piak thak diu ka doi ziakin zia thu i hung gen gua ka hi. A tângpi ah chun ei mite haw hin Christmas i ti haw hi hun hung chia zel ah hung tung ziang, kimang zel ziang dan ah gêl thei dingin a um a. Jesu hung pianna haw chule a khuti ding mawng, Good Friday te haw chule a khuti ding mawng, Pentecost Day ti haw ahiloleh thawkitna ni tite haw chule a khuti ding mawng dan ah ngaitua hun a tam a, khutilo ahi ti hi i gêldaw thak ding un ka doi a. Khristian i hina ah i het ding ah poimaw ka sak ma ma ziakin zia lam thu i hung gen gua ka hi ahi. I Bible châng simnau chun ei gen ah Eden huan ah mihingte gitlona a hung lût thu ahi. Eden huan ah mihingte a gitlona a hung lût lût ah khan Pathian in vaihawmna, judgment i ti diam, a hung nei ngal ahi ti mu dingin a um ahi. Gitlona a hung um um ah hin Pathian in bangtidan ahi em, bang ziak ahi em ti hi a hung kan tha. Adam a dong a. Adam in bang a gen e? Ahi e Lalpa, nêk lo ding la ti theiga kha ka la ne kha ta ahi, migilo ka hi kiti ziang ding awm tak chu kiti nuam lo in, ka umpi ding ah lei piak numei khan a lo ah a ne ei pia ka la ne tai. Numei kiang ah chun bangti thu dan a hem ti a dot lai chun numei chun, ahi e, hilo dingpi ka la hi kha ta e, migilo ka hi, ka hi khial tai ti mai chu awm tak ahi. Zia chu tilo in kithiam chan in Adam gual tho in aman le Pathian awimaw nuam hileh kilawm in a um a. Gul in ei them a. A umzia tak chu Adam khan, lei piak Evi, kei ngan a ka um lai khan phana ka hi, Evi lei pia, Pathian awimaw gual ah um. Evi chule a dot ah chun, gul in ei them a. Gul kha la veng pua, gul la hung sak ah, ti ut hileh kilawm in a um ahi maw. I ngaitua det det ahileh zia gual chun a um a. Amau a kithiam chan sak ua, a petu a siampa Pathian kha a awimaw ui ti mu thei dingin a um ahi. Zia hun ah hin Pathian lunggel ding chu ka ngaitua a. Nang un le vak ngaitua unlang. Zia hun lai tak ah chu Pathian lunggel ding chu bang ahi diam? Eihaw kihileh chu, khuti ahi maw ti a, amau kha sukmangthai a thak siam mai le bailam ma ma ding ahi, haksa lo ahi Pathian â dingin zia bawl chu. Tulai vaihawmna himhim ah le court a din di tak ua leh maw leu le, a hetkhâk deu, milian deu, bawl thei deute kiang ah chun, ama kha ka chanau ahi, ka insung mi ahi, ei hung hetthiam piak in aw ti a, diklo le le hung diksak un aw ti nuam hileh kilawm gam in a dim i dim ua. Pathian in vang zia gual chu a bawl pua. Pathian lungsiatna a let dan mudaw thei dingin a um a. Sukbei a dang siam mai chule ama ding haksa lo ahi. Khuti lo in Pathian in numei suan ah ama, i hetthiam ding un, ama Pathian Jesu Khrista chu hung kizil ah, zia chun zia gitlo mante haw zosia chu hung pua ah, hung thi a, gitlo man thina chu aman hung pia ah, a mêlmau Setan chu zo ah um dingin thu a tan ta dai mai a. I ngaitua ahileh Pathian lungsiatna a let dan, Pathian hepina a thupi dan zia tak hin mu thei dingin a um ahi. Nang un la geldok diam uh ka he pua. Genesis bung 3-na châng 15-na i pha tak chan en leu chun, Pathian mi lungsiatna, Pathian ei lungsiatna, Pathian hepina a thupi dan mu thei dingin a um ahi. Setan gâldona ding ah chun Adam khan, aw ka la hi khial ta e, ti leh a zo ding chu Pathian ahi, zo mai ding ahi. Evi khan leh, aw ka la hi khial ta e, ti hen lang hileh Pathian in zaw piak tham tham ding ahi ti a mu thei ahi. Ahinla a kithiam chan ta mai u. Ama Pathian a awimaw zaw dai gual in a hung um ta mai u. Zia chun mêlma zawna ding ah chun Pathian in, sapte'n initiative a ti ua, pan a hung la, a hung siam thak ahi ti mu dingin a um ahi. Nang leh numei hun kidosak ing ka tin, a ti, gul kiang ah thugen hita ahi. Ama suan leh nangma suante kidosak ing ka. Ama suan, mihing pawsal suan ahilo, numei suan ah maw, aman la luchang vaw thidup intin, nang in a âkkhawmit chu thidup inla, a ti tai. Âkkhawmit chu thidup ding, thi hial lo ding ahi tina. A luchang vaw thidup ding a ti khan that ding ahi dan, zo ngei ngei ding ahi dan a la gen chian ahi ti i mu thei ahi. Zia hun ah kipat ah hin ngaitua leu chin, zia hun ah kipat ah hin Setan chun numei suan ah kipat ah ama luchang vaw thidup ding chu hung piang ding ahi ti a het ziakin nasa tak mai in pan a hung la, a hung do pan ta ti tin uh, a hung dâl pan ta. Numei suan ah ama luchang vaw thidup thei ding chu a hung dâl pan ta ahi ti i mu thei ahi. Pan a hung la ta. Adam leh Evi chate lak ah kigen Kaina leh Abel mu in a um a. Abel thilpiak ah chun Pathian a kipâk a, Kaina thilpiak ah chun a kipâk puai ti a het phat in, Setan chun Kaina lungthim ah chun na sêm in a suapipa chu a thasak ta dai mai ahi. Numei suan ah ama Setan luchang vaw thidup ding hung pian theina ding lampi um taphot chu Setan in a dâl to ahi ti gen to gu i hi ahi. Kaina leh Abel a kipat chun a dâl pan a. Zia a kipat ah chun Kaina in Abel a tha zaw kipat khan a hung thip char char ta mai a. Numei suan ah gul luchang ahilo Setan vaw thidup ding, luchang vaw thidup ding pen chu kigen talo in bangchan hem a hung thip a. Set suante hun ah khan Pathian chu a hung ko pan ui. Hilele zia hun ah khan a bik ah gen umlo ahi ziakin ma a thip to a. Sapte'n specific a ti ua. Specific tak ah zia Jesu hung pianna ding ah kigen, set suan ah kha kigen to ziang lo ahi ziak khan a hung thip char char ta mai a, sawtpi tak mai a hung thip ta. Setan in chu a zo, gâl zo le a la kisa mai thei ahi. Ahinla Abraham hun ah khan Pathian in bang a hung gen em i ti ahileh, Genesis bung 12na châng 3na ah chun hitin a hung gen a, hung sim ing ka. Genesis bung 12 châng 3na chun, Kuale nang hun maljawl tapo chu maljawl ing ka tin, hânsia hun law tapo chu hânsia law ing ka, nangma ah namtin maljawl in um in au, a ti. Nangma ah namtin maljawl in um in au, a ti khan i Lalpa Jesu Khrista maljawlna kha a genna ahi. Zia chun Setan a hung kipan kit a. Setan a hung kipan kit a, bang a bawl ta? Abraham zi Sara chu nau nei theilo in a hung koi ta, a hung umsak kit a. Mihing pangai dan ah chu nau nei talo ding ah a um nung un, Abraham chu kum 100 a ting ta, Sara chu kum 90 a hung ting ta. Zia hun ah chun nau a hung vop a, nau a hung nei ta mai u. Zia chu kua hem a piang i ti leh Isak ahi maw. Isak a hung piang a. Tichun, Isak chu hung piting in zi a hung nei a, Rebeka. Rebeka nau, Rebeka tawh hung kichêng u, Rebeka Isak pauchapna jâl in i Bible in a kitise ahi. Rom bung 9na châng 10na kha sim leu chin, Isak pauchapna jâl in Rebeka naubu chu honpiak in a um a, nau a hung nei dan thu a gen a. A um zia chu, zia hun ah chule Isak zi Rebeka chule nau nei theilo dingin, ama Setan vaw thidup ding, Setan gâl do a zo ding pa chu khâmtâng kua in a um ahi ti i mu to pek nalai ahi. Isak pauchapna jâl in Pathian in a naubu chu a hun honpiak a. Tichun nau a hung nei ta. Zia hun ah chun nausen chu a nu gilpi sung ah chun pani, twins, a hung vop ta. A nu gilpi sung ah chun le a hung kina pan tau ahi ti kha i Bible in le ei genpiak i mu ahi kha. Amau chu kua leh kua hi em ti leh, Esau tawh Jakob ahiu ti kha i het uh ahi maw. Ahileh, Israelte khang chia dan pangai ah chun upa chu golua ahi ziakin, upa zawk chu hi ding hileh kilawm tak ah um ahi. Himaleh i Bible ah chun bang a kigen em i ti leh Malaki bung 1-na, châng 2 châng 3-na tawh Rom bung 9 châng 13-na khu sim leu chin, Esau chu ka hua hen, Jakob chu ka hepi ahi, kiti sese chu aw. Ahileh, zia chu ahileh, zia Setan gâl ah do ah zo ding chu Jakob suan ah chu hi ding ahi ti chu mu thei dingin, het thei dingin a hung um kit ta. Jakob in malsawmna a don zaw ah chun, Setan in Esau lungthim ah chun na sêm in, a naupa Jakob chu thatsak a gu kit ta ahi ti story a chanchin ah chun i Bible ah chun mu dingin a um ahi. Ahinla Jakob chu Padan Haran gam lam in sawl mang in, ahiloleh jam mang in a um ta ahi ti Genesis bung 29-na lam haw kha i sim ahileh mu dingin a um kit ahi. Zia mun lam ah chun Jakob chun zi a hung nei a, Rachel tawh a hung kichêng u. Zia chun Jakob in Pathian malsawmna in cha tam tak mai a hung nei ta. Cha 12 a hung nei ta. Zia chun le Rachel ziang chule Jakob in a hepi ma ma ziang ahi lai ah chun nau nei theilo in a hung um kit nalai a maw. Maleh Pathian in, Bible châng hung sim ing ka, Genesis bung 30-na châng 2-na khan a kigen a, zia pen chu bung 30-na châng 2-na chun, chun Rakhel chung in Jakob a lungna ta'n, la gil a hun pia phallo Pathian thasâng ah um ka hi hem, a ti. Sim suk kit leu chin, sim pek leu chin, Pathian in Rachel chu a sul a hun hon piakna thu mu ding la hiu ahi. Jakob in cha 12 hial a hung nei ah chun, ka vak ngaitua ahileh, Setan chun le, a khoi pen hi ta dia aw, khoi pen hi kibawlchâk ding a dia aw ti hi taksa dan lak ah chun buai ta mai thei maw. Jakob in cha 12 hung nei ta hi ziak ah chun a khoi pen hi ta dia aw, a kua pen hi ahi diam, ei do ding hung piangna ding chu ti in ngaitua mai thei ahi. Ahinla taksa dan tak ah, khawvel chia dan pangai ah chun, amau dan tin Israelte dan ah chun, cha upa pen chu pa golu dan ah khan i gen zo ta ahi ziakin, Setan chun na a hung sêm pan kit a, Reuben, Jakob chate lak ah lian pen, upa pen, Reuben ah chun na a hung sêm a. A lungthim ah chun gitlona a hung koi a, zia gitlona na sêmdok ding ah chun a hung thunun ta. Reuben chun a pa zi a va luppi ta mai a. Zia chun a pa'n le a mu, a lung a na ma ma a. Lopina nang a ahi'n, himaleh ka lupna la kal a, la lup tâk ziakin zia chu nang chang pua'n la, a la ti piak ta ahi. A leh, zia chu ama a chan lo ding ahileh khoi lam ah bang gual ding ahi ta di aw ti hi ngaituana tampi um ding ahi. Hilele i Bible i et ahileh bang a kizik em i ti leh, Juda ah chun lal tiang chu mang pua'n a, ti a la kizik to pek um ahi ziakin, Juda lal tiang bei lo ding ti ahi ziakin, Juda suan ah hin Jesu hung piang ding ahi ti hi Setan in a he kit ta. Dâl a go zel a. Bang gual in dâl a go em? Juda hin chapa pathum a nei a. A lian pen chu kua hem i ti ahileh, a lian pen hi Er a kiti. A ban ah chun Onan ahi, a ban ah chun Sela. Genesis bung 38na kha sim leu chin, amau min haw kha le a la kizik a. Ziate chu Juda chate min ahi. A chapa Er chu a hung lian ta, zi a neisak a, Tamar. Tamar tawh kichêng u ahileh, cha nei man lo in Er chu a thi ta. Amau Judate dan ah chun a upa pen thi, a upa'n zi nei ah cha nei man lo ah a thi ahileh, a naupate'n a zi chu a lua ta ua, a upa â ding ah chi a suan piak ding uh ti hi amau dan ahi. Ahinla, Onan hile mi phalo tak, Setan in ama hile na a sep hi ngei dingin taksan a um a, mi phalo tak ahi. A upa ding ah chi a suan piak ding chu a nuam pua. Mêlsa tak in i Bible in a gen a, zia chi suan theina ding pen chu lei in a kiat thâksak sek ah a kiti sese nalai chu. Phalo tak in. Ziate haw chu bang ziak ka hung gen to he em i ti leh, i Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding ah hin bang gual tiang in Setan in pan a la la, bang gual tiang ah struggle, bang gual tiang ah haksatnate haw tawh i Lalpa Jesu Khrista hi hung piang a hem ti, tukum Christmas i matnau in geldok le hin uh ka nuam ma ma ziang ahi. Bailam tak ah bangma zosia hi hung mawk piang piang ziang, hung mawk um um ziang dan i gel u leh bang ka sa ta. Hotute'n program hung siam u kimang zel ziang gual dan ah i gel u leh a bang ta. Kum hei dan gual mai mai gual a i gel u leh a bang ka sa ta, ka doi talo ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding ah hin mêlmapa Setan in bang gual tiang in pan le, nang leh kei tatdaw i um theina ding ua chun a dâltu chun bang gual tiang in pan a la le, ngaitua kham a ting hi maw? Ngaitua kham ting ma ma zing ahi. Zia chun Juda chun Onan le mi phalo tak ahi ziakin Onan chuleh a hung thi ta. Sela naupangcha ahi ziakin a monu Tamar kiang ah chun, La in lam un chia kit inlang, ka chapa Sela hi a hung pitin tak leh hung ko kit nang ka, ti in a chiasak ta. Ahinla, Juda chun Tamar chu a ko kit ta pua, a chapa Sela chu zi dang a neisak ta mai a. Zia thu chu Tamar kiang in hetsak in a hung um ta. Tamar in zia thu chu a het phat phat in bang a bawl em i ti ahileh, a pu Juda belam ching ah ahiloleh belam mul met ah a chiana lam, Adulam i ti diam maw, zia lam ah chun a va chia ta. Zia chun a lawipa tawh a chianau ah chun Juda chule têk ta hilele, taksa utna nei ahi ziak ah chun nawchizuak a hawl ta. Zia na ah chun a monu Tamar chu nawchizuak gual ah kisiam in mi etla thei dingin a la kisiam in a um ta. Zia chun Juda chun a mu phat in luppi dingin a va zawl ta, a va chia ta. Sum la pawlo ahi ziak ah chun bang ka hung pe diam, bang lei pe diam, Tamar in a dot lai chu aman Tamar ahi lam helo hi. Belam thau thaute, kêlno thau thaute haw hung pe nang ka, Tamar in bang a gen a, zia masang ah chun bang lei pe diam, Bang lei kepsak diam? Tamar in a ti lai chun, Juda chun, Bang la ngêk em? a ti lai chun, a tiangkhut tawh a khut sebi a ngêk ta mai a. Aman leh a khawk puai, Kêm inlang, ka suakte haw'n belam thau thaute, kêl thau thaute a hung piak tak ua leh hung pe kit inla tin ahi mai hi, ti in a tiangkhut tawh a khut sebi chu a nusia ta. Ahileh hun hung chia zel ah chun, Juda chun kêlte haw, belamte haw a no thau thau hung um phat ah chun a suakte haw chu a sawl a, Zia Adulam khua khan nawchizuaknu kiang khan ziate hi va pia unlang, ka khut sebi tawh ka tiangkhut kha va la kit ta un, a ti a sawl lai ah chun a suakte chuleh a chia ua. Ahileh nawchizuak a um puai, ti in a mu zo ta pua a, a pu kiang hung kile kit u. Zia chun Juda chun, A khawk puai. Va hawl hawl leng kei â ding ah zachat um bep ahi. Hawl ngai ta puai, a nei leh nei den ta'n a, tin limsak talo in a um a. Ahileh hun hung chia zel ah chun Juda kiang ah thu hung tung chu bang hi em i ti leh, La monu Tamar khan nau a vop hi, ti thu a hung tung ta. Juda chu a lung a na ma ma a, Chia unlang, va that un, ti in thu a pe ta. A suakte haw chule chia Tamar that mai ding a chia lai ua chun Tamar chun bang a la gen ta, Lei that masang un zia hi he un, zia nau ka vopna hi kua ahi em ti la het u ngai ahi. Zia tiangkhut neipa hileh zia khut sebi neitupa kipat hi nau vop ka hi, a ti tai chu. Zia chun Juda chun, E khai, kei sâng ah hin ka monu hi a pil zaw ahi hi, a ti. Tichun, ama Juda ah lal tiang mang lo ding pen kha sawn i ti diam ahiloleh zawlcha ah khan a hung kipan, a hung kizil ta mai a. A ziak chu Juda in a monu ah pat ah a hin ahi ziakin zawlcha ti dingin a hung umdok ta. Ka ngaitua ahileh zia tiang tiang ka tun theina chu bang ziak ahi ta diam ti a sut to, ngaitua det det leu chun, Pathian in nang leh kei â ding ah a lemgel a hung guitun theina ding ah Setan in pan a la lâk dan dan chu mudaw thei dingin a um a. Himaleh Pathian in a zaw ahi dan a kilatna ding leh Pathian in a bangmalo pen, ahilo pen a kikoite leh a lungsiat, a huap phâk dan mu dingin a um a. Maw, Pathian mi lungsiatna let dan, thupi dan mu to dingin a um a. Zia chun bangchan hem a hung thip kit ah, bang ziakin zawlcha kiti chu amau dan ah chun khang 10-na tiang a chia masia chu mi lak sa lak ah mi a le sim theilo, sa a le sim theilo in a koi uh ahi. Zia hun ah kipat ah chun, zia pa khang, zia hun khang ah kipat chun chia to in David a khang 10-na chat ah khan David suan ah dingin ti in a hung um to a. David in Solomon a, Solomon ti khan a chia to, a chia to a. Ma, Joseph chanchinte haw gen to dingin a hung um a. Thuthung thak lam ah chun zia hun ah chun le numei suan a kha ahi ziakin, Mari kha le taksa Jesu nu kha le Juda phung a mi ahi dan kha sut leu chun mu dingin a um a, hung gen seng lo, hung gen sau lo ding ka hi ziakin lam su gen sau dan ka ti. Mari tawh Joseph kichêng ding ah kikhâm ta. Thagau Thiangtho in gaisak ta mai ah, Joseph in a het ah chun, Joseph ngaidan ah chun, kisukmualpho lo ding, ama le sukmualpho lo ding, ei le mualpho lo ding, haisan mai ding, ti kha ahi. Haisan ngei ngei leh bang a tung dia? I Lalpa Jesu Khrista hung kizilna'n Mari nu kha, numei kha maw, suang ah selup hi ding ahi. Zia ding ah chun le Setan in pan a la tona lai ahi ti i mu thei ahi. nasa tak in dâl a guai a ti chu i mu thei ahi. Ahinla a mang lam ah Joseph kiang ah vansawlchâk in a gen ah chun le, he, zia gual chu hile le, ma, ei lawi kile chu, zia gual chu hile le, kei cha hilo ding pi chu, kei cha hilo pi chu, ti a kol nuam lo hile, enkai nuam lo, don nuam lo ah kilepsan ham ham um theina lai dingin taksan um hi, tulai mihingte dan hile, tulai khang mi dan hile. Himaleh le, Joseph chun i Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding Mari a nu chu a kichên ma ua gai hi ziang le le, a kichênpi ti kha i mu ahi. Tichun, gen to le hin gen ding tampi tak a hung um to a, saupi hung gen to dang ka tin. Ngaitua det det leu chin, i Bible châng simnau a kha bang a kigen le, Genesis bung 3na châng 15 khan, nang leh numei hun kidosak ing ka tin, ama suan leh nangma suan le kidosak ing ka, ama'n la luchang va thidup intin, nang in a khawmit chu thidup inla, a ti tai, a ti kha. Setan in le nasa tak mai a panla in a la do ahi ti. A khawmit chu thidup ding i ti chu a dam hi diak lo ahi maw, nuam hi diak lo ahi ti chu mu thei het thei lam ahi. Tichun, Mari nau a hung nei ding lai a khan le Herod, Thupuan lam kha le i sim ahileh, zia nausen hung piang ding chu gulpi'n val gua ti haw kha le i mu kha la ma. Ti khan kâl ding, khâmtâng gua ding a dim in pan a la kila to. Setan in nasa tak mai in pan a la hi ti i mu ahi. Tu zingkâl hun a hin Setan in bang gual in pan la hen lang, bang gual in do gua ziang le le, Pathian chu a zaw ding gual ahi pua, a zaw thei gual ahi puai ti le i het u. Eima va le ma, thil phalo, thil hoilote haw kha Setan in ei zaw dan ah i kigen lo diu ka doi ahi. I kizawsak lo ding ahi. Johan lekhathot pathumna kha sim leu chun, nangma um chu khawvel ah um sâng in a lian zaw, a thupi zaw a ti top ahi. Ziaziak ah chun i kizawsak lo ding uh ahi ka ti nuam ahi. Ziak ah chun kum hei dan a mang ah khangthak tak tak maite haw'n khatvei vak tep patna vel a le mang mi bei lo ahi. I gam ah Khristian ka hi kiti tam tak mai, Khristian ka hi kiti tam tak maite haw kum hei hi, kum hei ti le hin Christmas i ti haw hi bang hem khat a phalo lam a le tepna, kipatna, vak testna ti haw'n a mang sek uh, ei haw'n i mat lo ding uh ahi ka ti nuam ahi. Khanglaite haw'n le hethiam hitin maw, i chu i het ding hin doi um ma ma zing ahi. Setan in nangma a kha maw, nangma kha Jesu Khrista hung piang ding pen hi la het chian lona ding, la mu chian lona ding ah chun pan nasa tak mai in la'n tin, hung dang dang ziang, hung nang nang ziang guan tin, la ngaituana'n thil chuam chuamte haw, la thanopna ding, la lunglutna dingte haw le hung pian tin, himaleh, suapite haw, himaleh, ziate kha i kizawsak lo ding ahi. I kizawsak lo hem hem ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding ah hin ngaitua le chun, Genesis bung 3 châng 15na hin a hung pian ding, a hung pianna ding leh nasep ding ah kigen pan a, zia kigen chu mêlmapa'n a hetchian ziakin khâm gua in, ama do thei ding hung pianna ding khangte haw zosia chu a ban, a ban, a ban in a subuai to a, thasak ah, a sumêlse to ahi ti i mu ahi. Zia chu tuni nang leh kei le, nang leh kei chung in le bawl gua nalai ding ahi. Zo talo ahi, himaleh nang leh kei ei suksiat gua nalai ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun kizawsak puai ti. I Lalpa'n thok ding zosia a khawmit thidup, cross ah khaikânna tiang ah a la zawsa, a luchang a vok thidupsa maw, a zaw tâksa ahina kha hemil lo in, eite'n leh i zaw to ding ahi. Jesu Khrista hung pianna ding ah hin la la ngaitua kha ngai ahi mai thei, la ngaitua kha lo ahi mai thei. Bang gual tiang ah difficulties maw, haksatna, Khawvel mite'n ahiloleh a hung pianna dingte haw'n bang gual tiang ah thil tuak to ve an ti ngaitua dok thak in, eite haw'n le kingaitua thak in, aw, keima ah hin bang gual in a um na em? Bang gual in a chêng na em? Kumtuang hinna nei ta ka hileh Satan in bang gual in ei thêm em? Zia chu ka zaw ngai ahi. A piang nailo, pianthakna neilo i hi tâk leh le Satan in zia chu khâk ham ham ka ding ahi. Himaleh, a lampi i Lalpa'n ei hon piaksa ahi ziakin, i mu ah, i chan ah, i nei ngei ngei poimaw ahi. Zia chu kumtuang kumtuang ah van khawpi i tunna ding ei siampiakpa, lampi ei siampiakpa, ei tanpa ahi ziakin ti i hetmil lo ding ahi. Tu zingkâl hun ah hin gen ding ah ka kingaitua lai in, a hethiamlo a ki um kha zing di aw, bang a ti di aw ti ka ngaituana'n tampi um ahi. Hilele, Pathian in gen ding ei piak ahi ziakin ka hung gen ah, i Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding ah Satan in pan a lâk dante haw i mu ta, i he ta. I Lalpa Jesu Khrista ziang leh a hung pian nung bep hilo in, cross a thi masang ah khan a thêm a, thumvei hial a thêm a, a zo pua. Satan in bang a law e? Hun lemchâng â dingin a nusia tai a ti ahi ziakin, hun lemchâng ah a thep, hun lemchâng mang ah a thep chu tuni'n nang leh kei i hiu ahi. I Lalpa'n a zaw tâk ahi ziakin, Jesu chu ka Lalpa ahi i ti ahi chun, i Lalpa'n a zaw tâk chu en le i zaw ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista hung pianna ding thil lawk ah i umnau ah, i lungthim ngaituana chiat u kigel thak ah, eima ah a hoilo a phalote nusia ah i Lalpa Jesu Khrista kipâk tak mai loptu i hi theina ding un, a thu tawmchai genteu chu pan chun ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Ka chan chun gen e, kipâk e.